ile suafa malo le tātou li o Yesu Keriso e toi whātalo whātu fōi ma toi wha malo atu le nei tai au lei fua mai fōi whanunga le lei le lofa ma le wha maoni o le atua i lo soi fua ma so mātou wola pai fōi ona tātou toi wheloa i le nei tai au mātango fie ia vi ia le atua whaatai le atua sa ia pui pui sa ia leo leo sa ia la vea ia te tātou ia au tātou iei fo i le nawa yaso i whi au mga luenga sa whapena fo i ona ngā pāti ai so tātou atunu. Ia me se fo i o wō fo i mapaanga o le tātou TV. Ia o i lātou fo i ro whapea fo i ona whaafonga mai. Ia vi ia le tua le leitai au, ma lo soi fua, ma lo langi mama, ia ma lo fo i folau. Lewa tātou iei le masina ron fito le leitau sanga. Ya awana tātou whakta ia e le tua mo tātou ia e o tātou loto i le li. E wā lava o ia lava o le tua na te whaatonu tonu fo la wina le tātou fo launga. Ia mese na te tapa saina i tātou i o tātou wala ma mea uma tātou te iai. O wā ana le iai le tua ia te tātou. Se menua e le whaatanu ina tātou fuafuanga ma tātou por kalame. A o le leitai au ia. An leitai au ia ve whapena o na so watu le tātou mata upo e pe o na tātou talanoina o le healing and deliverance. Te aula nei ai le amtaina fo le tātou por kalame. Te auna tātou watu fo i le tua tātou te wala au fo i le mana lona nganga pa ia e fio mai. Pena fo i na sosanina i tātou. Ia au tātou iai fo i le tātou mata upo e pe o na talanoina le nei tai au. Ia ta mau mātou wala watu ia te o nei tai au. Mātou wala whai mai le nei tai au fōu, tai au manino, ma le tai au toto au e toi fō ina le soifua mo le mātou wola. Awai ona mātou whapea e le ali ie, se ana le se inoa oe na ia te mātou se manu mātou te lea ulia mai le nei asifo. Ai o le vi inga ma le whaaftai o le tutupua ai o mātou loto se o mātou toi whafo ia tu le vi inga ia te oe. Wai te tau ia te oe le vi inga e te tau ia te oe le whaamanu. Tau ia te oe le whane tanga wa oe o le tua le ou mea uma. E ifo mea uma ia te oe to tutuli fo i o tuli vai e tau e laulau whaiva uma. Me whai leo, me whai mānawa. Nātou te alalanga ma whafo ia tu le vi inga ia te oe lo mātou tua. Nei tai ao le tua o mātou wala awatu nganga pa ia e whio mai. Nā futaina o mātou loto. Na me se fo i le ia le nei tai ao e ala ila upo le a mātou whanongolongo ia ala awa ia te oe tama ia e nau mati ia le tangata. Ai se wanga ngā le whaatumuina mai le mana loa nganga pa ia i o mātou langona mo mātou manatu. Ina ia whapena o nālu ma le mana la upu le nei tai ao. Ai aina fo isi nganga e mai se whaasa ulotoina le tua se o whapena o na iaini ngase i tino. Ai mai se fo i le tua o ni mai fo i wa afia e lava o le li o le wha malolonga. Talo le leitai au whamruia lau whanau le leitai au. Ia o le vi inga au na whafo i atu oelo mātou ta mā. Lo suafa Yesu. Mene. O lea tātou ta iei pe le tātou por kalame pe on amataina o le healing and deliverance. O le vaenga lona tolu la nei o le tātou por kalame o le ala utala no atu le tai au le nei. Pe lewa uma atu isi vaenga e lua i o le tātou por kalame pe no whaso atu a ia te oe. I le tūlanga o le pule wa fo ina e Yesu ia te oe. Pe o le vaiasona na te aneina o whamatala atu ia te oe. Ia, whamatala tala ina o winga o mea nei o te moni, whamatala tala ina o winga o mea nei o angangaleanga, e whawhea o na ulu tino ina le tangata. Whapena o na atu tangata i angangaleanga nei ma wha o ngā ai le tangata soifua ma le tangata ola. Ina ia whaatino ai o lato mana onga ma mea o lai lato te mana na o iai. Pe o le tūlanga lana pe o no whamatata lato e le vai aso o tuana i atu. Ia wingo mea nei o te moni. Ia e iai o lato loto. Aleluia. Pe o no whamatata lato i atu o le vai aso o tuana i atu. O mene te moni e o lato wio. E lato loto. E whai o lato loto. Amene. A wafo i o e ala na whai o lato loto ona e le mga o inga e ko i lalo i e le tangata. E mana o ina ia whatau nuu le misiona la e sawa i e whai. Awa le tātou te ngalulua le misiona le atua e peona tu ina mai a te tātou. Ai o lo ngalulua mai fo ia nganga le anga nei e whaalawe lawe ina le tātou misiona.
o lo ngalue mai fo sa tani malona ia fo i malo ina ia to mafai e titina i lalo pe fa le nga ina le misiona le au mai e le tua ia te oima ina ia tatou tala ia tu pe tatou te moni mawatu le swafo Yesu pe tatou te fa malo lo fo ie u mamai mai o tinga ina amene pe ila wo tala no atu ai ile tai au le o fa so atu le la wo tatou o i le siva ai ngole tatou por kalame o le healing deliverance i se fesili fa pe e fa pe feo na ngalu lue me nei o nganga le anga po me nei o te mu amene e fa feo na ngalu lue tangata pe fa feo na o mai ma fa ma ngalu lue ina tatou pe o mai fa so ina tatou e fa feo na ngalu lue me nei o tatou tangata haleluya e te tauna tatou malama mai o tatou i loa lele o nganga me nei o te mu o nganga o spirit ai malolosi ele e awane o tatou manatu mama ia o foi o tatou fatala le ia nganga i lo ngalu lue mai a te tatou ona e mafai nganga nei ona fa se ina lo tangata e mafai spirit ona tos e se ina mai tatou mai le upu ma le fa o la tanga le atua wa silfia mo tatou loa haleluya tala ne o te fa so ato e fa pe fea ona ngalu lue te moni e fa fea ona ngalu lue anga leanga i tangata amene haleluya ole be mo mua fa mai la to te mai lei ina tangata haleluya ile Yakopo mo mua fa po sumarfa olo fa pe mai Yakopo a ua tai tasi ma fa o so ina pe ato sina ma mai leia ilona lava tu ina nau haleluya ole sile awala lo ngalue mai ia nganga nei tangata ole silea patafa yo lo fa pena ona ngoi mai te moni nei po nganga langa nei tangata me la tu te mai leina tangata mai le fa fe mai fa to sinaina pelo upo ya kopole no fa tawina te te au ne pe mai a ua tai tasi ma fa o so ina amene ole singa luenga na le ale nganga le o ngalue te tono tato e fa o so ina oi e fa o so ina mai ina ia to sina i tato ma mai le ina i tato i lona lava tu ina nau amene ole si lea mai ngalo matuanga lue mai le taimile ole vai tau le nei o tato ia le nganga le o le mai lei ina ia mai le ina tangata Cristiano ina ia fa to sina ina i mea e tu ina nau ia haleluya e tu ina nau i fia ngole la lolaki e tu ina nau i mea e ono a faina ile soifua mle ola e tu ina nau nga ele o tusa male fionga male upwa le tu e pe ona o ina haleluya pe ole wo moni mau ya kopo mai a ua taitasi ma fa o so ina e fa o so ina la tato pe ke Cristiano pe tele Cristiano pe ke loku pe ke le loku e fa o so ina o haleluya ole mai leila le nganga le o lo fa pena ona ngalu le taimile nei e tamo fai e fa o so ina i tato ina ia to sina i tato i tu ina naunga ma fianga o le soifuanga le nei tato te iai haleluya amene mai tato e fa o so ina i tato ina ia fa to sina ina i tato i mea o tu ina naunga haleluya ale o iai la Yesu i lo loto pele o iai fo ile atua ia te o e fai ngofia ona mai leia o ile nganga le e to sina lo loto e fa o so inga lo loko le tu ina nau amene o le tele na o isi o mea e fano ai tangata ma fa le tonu ai le o langa sa ile o tangata ile tu o le tu ina nau le ngata o le tu ina nau o mata o le tu ina nau o le tino haleluya amene o tu ina nau o mana e pe o tonu la fionga pa ia le tu e ku inga ngau ye le loko o tangata ele mafai ona nofo le tangata awa ua fa so ina ma to sina no loto i tu ina nau o ngā rurole le whare ko inga ngā o le fasili pe aisea ona ua maa lo le fa songa le tutonu fa so ia pe a fai e sau le anga le ma sau le fa songa le ma le mai leile ina ia mai leile oe a ele o mautu oe pe le o ma wa oe le fionga le tu e fai ngo fi anga mai leile oe
faingofia o ngā kōsinga oe le tuina nau. A ia i loa mo tātou mautino. O le upo le whiongo pa ia le atua. Ia. E a tō le tuina nau i o whanau mai le angasala, a matua le angasala o whanau mai loti. Amene. No winga o mea umai e te tau ona tātou wawa ai a ngā iai. Mafua ngā iai le tātou savalinga. Ai me solo tātou whiriwhilinga ma mea lo tātou ngālu rua e i leo langa kerusan. I o tātou i loa mo tātou mautino. O le tuina nau e whano ai tangata. Aleluia. E tuina nau le anga. E tuina nau I manatu le anga. E tuina nau le tino ina ia avele kingo e whai ei le tuina nau o le lalolangi. E fōa I akulo kingo e ka whirisau ngoa ai le anganga lea o le mai lei. Amene. E mai lei ina mai oe. Ina ia mai lei mai oe. Ina ia ave ese mai oe mai tutonu o le whaolatanga le atua. Ina ia ave ese mai oe mai tutonu o le upua le atua. Ina ia ave ese mai oe mai tutonu o le whaalaputupotonga lea a le atua. Ai whaau so ina oe mele. Aleluia. Mena I tele ina to tele ai tangata kerisiano. O tangata kerisiano e mawhainga koe fōi kua. Aise, wale ma waa. Wale ma waa le loto I le atua. Wale ma waa lo na loto le upua le atua. O na saule le whao so songa. O saule mai lei. Ua whao so ina lo na loto I le mea lea. O na tō sina lo le iai. O lana wa ai ma lo na loto. O tō sina iai le tuina nau. O tō sina iai. Foi o ke a polo e saue vali mai mea fo I e wha ila mai inga I ko singa ai. Aleluia. Amene. Ina e wha tō sina I tātou. Ina e tō sina ato elo loto. Ma tupu ia le tuina nau ia te oe ma wha tele ina ia lo tuina nau. Aleluia. Le lasi ma le angongoa I o meo le lalolangi le nei. Ai o tātou ilo. O le nganga leo lo ngā lue mai o le mai lei. E whano ai tātou. Aleluia. O le siwa enga fai mai. Mai ngalona lua fai mai e lātou te a whaasi se. O ngā luenga ia le wali ia ro fai le au kerisiano ma tangata le lalolangi le taimi le nei. E le ngata ina ia lātou mai le ina tangata. Au le siwa enga lona lua fai mai lātou te a. Lātou te whaasi se ina tangata. Amene. Le mua Timoteo fai upo e wha fai upo mua o le lua. Fai mai fai upo na sawena. Ai o loo tau tino mai e lea nganga. E o ese nisi mai le whaatua tua I tau sanga amuli. La tau te whaalongo ia nganga whaasi se ma o ngā te moni. Amene. Aleluia. O lesi lea nganga o loo matua sawa le kai miningi. Amen. Te whaalongo fai mai. Mua Timoteo ma tau pe whawhe mua le lua. Ai o loo tau tino mai e lea nganga. E o ese nisi mai le whaatua tua I tau sanga amuli. La to te whaalongo ia nganga whaasi se ma o ngā te moni. Moni le leile upu lea. Aleluia. Tele perfeta pelo le wo mai teimi nei. Tele perfeta se le wo mai teimi nei. Aleluia. Famela ia leo Timoteo. Famela o Paula ia Timoteo. Ai o loo tau tino mai e lea nganga. O loo kau kingo mai e lea nganga. O loo moli mau mai e lea nganga. O lea tua. E o ese ngisi mai le whaakukua mo fuofia tangata wo ese mai le tani tonungo o le whaatotu. Aleluia. O ye nisi tangata wo ese mai tonu o le whaakutanga, o ye tangata wo ese mai le whaatotua, o le Filipe Aisea. O na ua lato whaalongo ia nganga whaasi se ma o ngā te mo. Amen. Aleluia. Whaalongo ia o ngā se. O le ale me wa inai oe ia e loa le leima ia e mautinoa. O le whapea mai le upo Paulo I lana tusi a koe mitu. A whai e aise isi ke riso ese atu. A whai e isi tala le lei ese atu le tala le lei le na mātou tala ina atu. Pea mai ea. Wana Italia. Ia ani tema. Ma whaatea ese ina. Aleluia. A le fo e mori mau le apostolo. O Yesu mai a ye le tangata I tali tonu o Yesu le na maliu. O le Yesu na. Amene. O le Yesu le na le tātou ti tali tonu ma whaatotu e o ia le na o le li o le ola. O le li le na o Yesu na ia fio mai. E whapena o na ia saili ma whaola le tangata o le loa. Aleluia.
Awanganga ia lo whapena o ngā lulu e le taimile nei. E le ngata ina ia mai lei tātou mai tutono le whaolatanga, ina ia ave ese mai tātou mai le olanga, ma le whaolatanga, lewa tātou i loa tātou te ola. Ia ai wakua kā koe mai lei aku i kuinga ngau o le lalo laki. Tuina nau e tō sina ai, whapena o na whaitaanga ai le tino le tangata. Aleluia. E tuina ato le tino e muli lulua ai, ia matangata o le lalo laki. Ai lo le fina ngalo na o le tu. Amene. Pio le manai o whaasoa i lungo le tātou porokalame. Koe mai le upua le atua ia Israel. Ia pa ia o tō wa ue pa ia. Amene. Mai le atua ia Israel. Ia pa ia o tō wa ue pa ia. Amene. E whapena fwela le fina ngalo o le atua ia te tātou. Ia ami o tonu oi. Ma ia awana i whaaseseina oi mauanganga ia wo mai taimi nei. Ia isi nganga wo mai e leto e fio mai e su. Amene. Ai o lota oto le fio ngā le atua. O lo whapena foi o na tawa vai le fio ngā le atua. Le upo Iesu o te alu o te toe sau. Amene. Aleluia. Upo Iesu lo le tuse Ioane o mata apu suma wha. Amen. Mai ana le ai se mea manu o te ale ta pena se mea watu i o to. Ai whai mai Iesu o omo ka penga le malonga. Mai o te alu la o te toe sau. Ia iai o to whatasi mau. I le mea o te iaia. Amene. Pero winga la. O a onga se se la iwa mai le keminingi. A e le matala. Ma e mata i tuina ma ia e muli a le fionga le tua. Aleluia. O le tusi lea o le fionga le tua mo le vai tau mo le vai taimile nei wa e soifua mo lai. Ono le ta oto uma tutonu i le polo kalame a toa le tua. I le amatanga ma le ngataanga o le fuafuanga ma le atatou o atu lava i le ungo le lalulangi. O le ota oto tutonu le fionga le tua. Wala nisi tusi o mai taimile. O le wata oto le upua le atua, o le guideline leo lo soifua mo lo wola, tātou te savavali, mo tātou ngā lului a ngai ai. Amene. E o lesi, vaenga nalo na lua fai mai, lātou te whaasiseina, te civil spirit. Amene. Mai ai, o loo tau tino mai ele a ngai o, ese nisi me le whaatou tua tau sanga muri ne wa tātou iai. Aleluia. Le wa tau tino le nganga pa i o le akua, e iai nisi e ko ese mai kele o kangaka o koe solomuli. Aleluia. Aisha. Whaalongo ia o onga se ma ta upo te moni. Amen. A whapeo e whaafonga mai tae au, ne o a makanga i ese o mangako e ka solomuli tua ma le whaoletanga. E te whautua ina o i e ngofo e kongu. Aleluia. O le taime e koe skepu mai e whafo. O le whaakari le leia kwa le ki a polo e whafo. Amen. E leise hawa noa la wali ia kua ia oe pe awha pe ki koe fo i mai whafo. Amene. Ngā lau pa i mai e whafo. Pingi oe ka mai. Amen. A leo whai mai i le tato mata upu tae au le nei. O a nganga i o lo ngā lulua i le taimile nei i o tātou tangata. A iela le poto ma le atamai a te i tātou. O le iloa ma le whaalinga e mai e le tua i lo loto ma lo tangata. E te tau fiofi mawina ai le upua le tua wa o au ina ai oi. Amene. Peo le, ai tau to le tusi le a kaltia. O le upu le apolo na whai a kaltia. Kaltia lo na ta upo e lua. O nai whai upu i o te fia whai tawina atu. Whai mai. Kalatia wale ai. Wai ea na ia pelongia o tau ina ia le ana o tau i le upu moni. Ai tu sia ia te o toio o tau lava luma o Iesu Keriso o whaasata roina. Wana o le mea nei o te fia i loa ia te o tau. Pēna maua e o tau le nganga i ngā ruenga le tūla whono. Po o le tau longolongo atu i le whaatua tua. Amene. Iei o le upunga le apostolo le ngawhai a Kalatia. O le Kalesia le Kalatia o le Kalesia na fo e Paulo. Aina wa uma ona whaamautu e Paulo le Kalesia ma tuu iaia o onga tutono le Kalesia. Onga koe alu ese leo le apostolo. E koe fo e maila le apostolo tono le Kalesia Kalatia. Wa ese leo onga la wa. Amene. Le ala ufai mai le apostolo Paulo ya Kalatia. Kalatia vale ai wa lau
pe ua lau e Paulo le va leo Galatia aisia wa mai Paulo na wa inga o ko o Yesu na fa sa toroina na wa inga o to le mata upo le fa tutua ale o ko foi mai apostolo tonu le kalesia Galatia wa ise maka upu la wa i fai tete foi tato ma ia le nganga o le tua ia te oi i mea uma e te iai amene ele fainga ka ele ki Apolo nga sau kongu i pe afa pea o lo yesia vanua ti te tala ina mo ia pe afa tato te le matala mo tato baba ai i suinga ma mewo mai le vai tau le nei wa tato iai ia e loa le leima e mai tau tasi le nganga lo matua makwa ka vili le laulangi le nganga le fase amene le nganga ka fase ale ma wa ala o le pole tu ma e ka kong ia Yesu le ngamali e fase se inga ya o e sawale sia o ngai fa longa ko le ma ngai ye lo fa lo ma ngai ye le o mai ngole o nga mai va ya kwa pe ye relate le male upua male upua le ku ai ke kofu le ko kong ida o nga le o ngala ke lo le swing o me wa isi vai ta o isi foi me wa tailo se e vali mai Yesu lu amen pe ye kare kusi mai o le ngo Yesu lu a ku aku la o le ngo Yesu e se dar ku inga ngai o ile ngai o ye o nganga tau fasi se amen aleluia la to te fasi se ina tato la to te fasi se ino tato tanga te ale ma wa tato le upo le tu pe ale tali tonu ina tato le ke risolena maliu ona ole mawana le tau ave le apostolo le Paulo ma le tele o apostolo ma tangata le tonu le fio pa ia le tua io tato tali tonu ia Yesu le na maliu o ia le nana ia faia le lave ai ma le fao le tanga mo tato ai o tato i loa mo tato mo tino le io tato filifili le ma io tato mai mata i tuina meo le lalulangi le nei o le kele o le anganga faasele o sau kaimine amene sau foi perfecta pelo le kaimine ngai ai e tu mau le mata upu wao au inai oe le mata upu ya ke miso awangi e koe malue lue lo manatu wone i toe whawhelu whesasi lo langona ia e tu mau le ke miso le na wao au inai o le ke miso le na maliu na ia whaia le la vea ina ia whaia le whao tanga mo tato aleluia wa leo fai mai a Paulo e a Timoteo ai o lo tau tino mai e le nganga e o ese nisi mai le whaatutua i tau sanga amuri tau sanga la nge ka ko ye amen aleluia ke lo ka ngaka ka le fia falongo i le ku aleluia amen fai ale la ngona ia male manato le tangata amen tamo fai fa mali ona ia lava na mo na ia lava la ngona ai o lo ngalo ia teia o mele wa makanga fa seinga lo ma fa wa mata ona fa seina lo no loto ina ia le tonu ya ke riso wa mata ona fa seina lo na tali tonunga ina ia fa seina i le tua aleluia a o le tangata lo e fa fo mai tai au nei ma e mata mai tato por kalame ia fa pe na ona e ma wa ai le fionga le tua so ani le nganga pa io le tua ia o io se le vai tau ma le vai te mini ne tato ia le o toi fai mo fie amen tele foi o nganga fa se o mai ke minge ia mai fa se ka ko ia ko mai se kupe la se me mai inga ia ko singa ko ia oi o ai le me na o ile tu ile me nga mai Yesu ya o ile fa ka winga se kupe le olo Yesu nga mai boka ko amen aleluia o le si va nga foi mai la tu te mai la tu te fa polonga le si nga le ole ne foi ye le lalo langi maka milo ya le temile nei me la tu te fa polonga ina ta to le roma valu fa u posuma le limo foi mai a wawo to le mawale nganga le polonga to fefea a wo to mawale nganga le tamo fai to te vala awa to wa yav vale tamai amene nganga le fa polonga o le si mele le mai ki apol aleluia e mai le ki apolo le nganga le nge fa polonga ai oi amen pa ki ngai oi Nga ia wangi moso ka ko file mu. Amen. Wangi moso ka ko fia.
O le si vaenga le o mai ki a pula ka ko. O le si anga le o le nga kuanga luar ke mingi o le nga ngol polo. Aleluia. Ale o foi mai polo ia romba. Awa o tole mo le nga ngol polo. Ele ko polo. Amen. Acha mai awa le o tole mo le nga ngol polo nga to fefe ai. Ko fefe le nga le. Amen. Le nganga nga fa ko ila loinga I ka ko le nganga le polonga sa ka ko polonga ai mai o ka ko vai vainga mo ka ko fa le ton me sa olo pala ina I tatou I tu ina naunga ma me sa tatou ia ha o le tangata o fa ola ina o le tangata o feliwa ina ele tu lo se fua amene wa mai o e mai le leanga I le per fisu ia inga le na fai Yesu lunga sa tau le na utala no atu fo ia oi le suinga na fai Yesu lunga sa tau wa sui o Yesu a mai le tangata a mai le ofu fo te ofu ia ai vakolo ofu wai Yesu le suinga fo le na fai Yesu wa mai le tama a ingo Yesu ia ka ko a mai le ami o tono Yesu ia tatou ai ave Yesu o tatou matanga mo tatou ele lea ma mea sa tatou fai ina au leo fai mele fiong pa ia le tu le tai au le nei le tu sile a Paulo fa mai a wawo to le mo le nganga le polonga to fefe a wo to mo le nganga le tama fai tu te val a wo tu ai ava le tama amene ta to mo le nganga na a one to e pelongia ta to le ti Apollo mana me lo fai me temi nei ta to te le to polonga ta to te le to ilalo ya te ia ona lewa tatou maua le nganga ka ko kele ko polonga pe ko fefe ai a o tatou maua le nganga olea tama fai tatou maua le nganga tama fai tatou te vala au atu ai ava le tamai aleluia amen le nganga na le bufo ina le taimi nei le nganga le ko fefe ka ko o ka ko fefe amen wala me ngalue mai ele ti Apollo a o le tangata o whaaloaina o le tangata Kerusiano o le tangata o e malamalama le upo le atua o e koe pala ai inga o e koe polonga inga mea e le koe fua inga maila le atua se nganga le polonga ya ti tātou e le koe au maiangi mea whapenga ai wa maile nganga o le tamu whai tātou te wala au atua ava le tamaya amene aleluia o le siwanga na whawhai mai la tau te avea ma whatausia le nganga le ale makuanga lua e kemi ngei amene e vai nganga sau aves kanga soifu aleluia o no fa mo ma fa ile moni mau sta male na fa tu mo fo isam le na alu na tali fa tau ai sau ai bala au mai I sio mai ka inga sangu fo lumar forsai ai o te fa taila u ile atali ona o la wa ngalu ile nganga le tua awange ko singalo ngaloko yo amene wa mo ma wo tamale na ko ko ngol fale vai mela ko ai wala tala no tanga longa kali ma ka kai ala ko lo ai ku kingo angal nga longa kali ile ola nga ke lo inga le o mai kai le mo muli aku ya ai le la ko fa ame se me o le pe nga fa sa wele tau talanga na stamana pe la le nga le tau tala no atu ya e ma fa ya nga ave ka ka le ola pe a fai la tu le nganga ya o le te moni le la tu ya o ai ke le ka penga ke le saungi ke le already le kai mile la ko le nganga le ya e pe ya le tato por kala meta ya le fa fe o nganga lu lu mengi o ke mongi ya ka ko e fa fe o nganga lu lu mai nganga le nganga ne ya o ma pe banga mo mole no tala no o la ko ke mai le ya o yo la ko ku nganga e ako ke mai leia o inga e ko singa lo loko ile ku inga ngau o e ko singa lo le ia pe a fai la ko le fa so songa le ia oi ba to sina ya lo loto le tuna nau le ai ke lo ku ngau le ke la ku mai oki aleluia ke lo mala mala ile mele na ai o le tuna nau le fa to sina i o le nganga le ya o lo kai muri anga o ko mo anga ba ya o ko muri fo inga amene lawo mai e fasioki oi o nga ele ese misionga e faaola le ki Apollo nga misionga fasioki
Ona fe mai ele ise mena sa waile ti apo. Ka nga sa wea pasioki ma fa utia. Haleluya. Ato sina lau tato loto e tu ina nau. Amene. Ia o tu ina nau la ia le avaku. Fako singai oe ma e lakua ia. Mai fako fako ia le laulangi malo ai. Ia isi tangata whapena. To sino la to loto e tu ina nau. Ia ngā alua le mele mga koe foi mai. Ia awal waku ama waku ai. Amen. Awa nganga i olo ngā lulu e taimi nei. Pia ona utala no atu ia te oe i tai aule ne. O le nganga lewa mai lato te avea ma whaatausia. Ile lopo mele a leke le ngasu e isi ka maki. Isi tangata o tato watu nuu ma tangata o lo whaasalarau sore lungo le Facebook. Amen. Alleluia. Engai mawhai e mea yang ngā ave kaka i e whaasise. Amen. Alleluia. E mawhai na lato o mawea. Mea ke whaalonga e testimonia ka ngaka pea o inga maua mai ma whaasau loko mai i a nganga angi. E o mai whai o lato tau tinonga mo lato ma whai o lato testimoni. I mea ngai ai. Alleluia. Ka ave ngai e ke mongi fea. Ka ave ngai e ke mongi fea. Ka ave ngai e le anga i fea. Amen. Ai wha kai o lewa toi maua mai. Ona o lea. Ona o ngā luenga sa whai ai. Ona o ngā luenga sa wha atino ina. Ina ia tātou te tala matu ina atu i lea tua. Inga ia koe maua mai le tangata lea po le kamaikiki leo le a inga le ua leilo. Ia ngā mai lo whai le ngā luenga whasau. A umalanga whai ngā luenga le healing and deliverance. Ma ngā luenga whasau loto ia te ia. Ia ngā whai ngā moli mau mai. Pe tala noa mai i mea sai ai. Alleluia. O le sile nganga lo fa pena ona ka filisa ngoa le kai mini ngai. Mai la to te avea ma fa tausia. Avea nganga ngai ka kai ngai. Pe a fai ele o ya te o le upo le mana malama. Le upo le fiong pa ia le tua foi mai e fano le nu pe ale sia mana malama. E fano le nu pe ale sia faliga. Alleluia. Amen. Ale ela se mana malama ya te tato. Alela se poto ya te tato. Fai ngofia o na whano tato tangata. Aisea. Le hanga ele se poko ma se malama ya kākou. E whapenga o ka kākou. Mata i tu ina i mei. Ai ma foisia. Uno tato le whaatanga ino le anganga o le tua i o tato tangata. Tato te le o whaatanga ina le anganga o le tua ngā lue ma whaamalosia i tato. Amene. Alleluia. Me foi le te le ina na feia i tangata ma whapena ona wha le tonu e tangata. Ia, ona olona le whaatanga ino le anganga o le tua i longa loko. Ona ole we whafonga le tai ao nei i vaenga i o te tōlau lau inatu. Amene. E le ngata ina ia mai lei oi. Whaasise ina oi. E whaapolonga ina oi anganga nei. E ave fo i oi anganga i. Le ngā kalanga ave oi, e whakausia oi. Me ngai ke wālonga ia isi, mai whamese whakausia. Amen. Alleluia. Te wai kule mai pi e lua ngia, e sea fōli ngore ma. Ia, whasile kule, ora, whamai whakausia. Ia leo e whafonga le tai au le nei. O anganga nā lo ngā lulu e le taimu nei. Lātou te avea kangaka, ma whakausia i lātou. Amen. Ile mātai o sfurma le lua whai pa whasu ma wha. O whapea mai ai. O nā alu ai lea o ia ma au mai nisi a nganga e to fitu. Pea ngofa ma ka lākua i kako le songa karuai. A tuli a se le nganga mai le tangata. O whasau lo toina le tangata i le mai le o mawa i po se nganga le anga le o nofo i tonu le tangata. O na whaile le ngā luenga whasau loto. Healing and deliverance. Whasau loto le tangata ma e se ina mai le nganga le sai te tonu le tangata le. O le nganga la le, e le manolo. Pea no whai atu ia te oe le mtanga le tātou mta upu taimili nei. O le mea le nganga e whaile loko. Alleluia. E le malolo e le manga o ko ilalo. E le manga o ko ilalo le nganga le anga le yaki oi. Amen. Ale we whafonga i whai mai. Awa au. Amene. O nāru le o ia ma au maini si nganga i te ofitu. Ma tai suma lua whai whasu ma wha. Alleluia. E le malolo. Eika. E ki ngā le loko le manga ko i lalo yaki oi. A anu la le nganga le whai mai, e anu le nu nau mati. E laku le nu nau mati, whai me ngā anu le maa, whai anu alua i solo i ngā le nu nau mati.
Laia, alai mafau se mea koe sau e koe attack koe. Amen de. E koe sau lai longa malo sianga. Ele koe sau la wanga o ia. A koe sau maisi ko fiku mai o ko van. Sau lo la ia le koe sau a ini mele ngala koe. Haleluya. Ece ole sau mo maka ika. E sau e manga o e awangi I malo o ia ki. A ole anga be. Ole ke mo. A o mai la nga ia e ko avalu. Ile tangata le sa fa malolo ino le nga kuli ko ile nga le wa kesi. Nga lu ko sa malisi ko fiku mai o ko ba. A o ko o mai la ia ki o. Wa mo aku la le. Wa mo aku le pao ala wo mai malako. Wa mo aku le malosi lo wo mai manga ngi. E o mai ama ko e ataka oi. Yo mai ama ko fa vai vai ya oi. Ai a o mai la nga i o le ma wa o le upo le ku. O mai nga i e to balu o le ma ko i le sia va ngola ko kongu ya o e ma. Ile o ya oi. Asia. Le nga le wo ma wa o le fionga le tu. Ko e kar kongu le fa malo longa le na saunia Yesu mo o ma. Ma le pule ma le mana le wa batu e Yesu ya kako. Ile o mai la me nga ya ki oi. Pele sao mai foi me nga i to tonu o tato. Aleluia. Ona lewa tato mauti noa mo tato iloa. O le wha malo longa le na whaia Yesu. Le ua pasi mai e Yesu ya oe. Aleluia. Lewa au mai e Yesu ya o le wha malo longa. Ai au mai la ko avalu le la o mai o le masemeo. O leo ai longa ngaka. Ile ya la masea vangoe kukua kama ye ya oe. Aleluia. Nga o mai a koe furu sa o kongo. E sili aku la le makaukia. O le mea muli muli ngai lo le mea muli. Amen. Aleluia. Aleluia. Amen. E awane yo tātou wele winga lau whamtalanga le tai aule nei. Awane I whasama noa tātou manatu I anganga nei. Ona e mo I leini tino anganga me o anganga nei. Ale malolosia. Amen. E mawhai anganga nge o ngā whasioki kangaka. Aleluia. Aya te ole matala ya te ole matala fa ta sumare poto el mai le tua ya te tato. Ine yo tato nga lulue ma fatino ina ile nga luenga le nei. Ono nga luenga le nei ele tu mama ina fo Yesu le nga luenga le nei a o yai ile la lolangi le nei. Ole fa malo longa ma fa sa lo tongo tangata. Aleluia. Fa sa lo to ele ngata ina la unga le upu le tu. Le ngata ina ia la unga le upu ina ia ola le nganga ma fa pena ona tatai tangata ile malo le tu ai na fa tino fo ile nga luenga fa sa loto nga luenga fa ola mali tangata mali polonga fa sa loto mali tangata mai ona sai tianga tatala no tanga lo fa penga ngo ai ile li ola langi le nei le tangata lo fa pena ona fia mo le ola amen. Aleluia. Ile luka e valu fa e polusu mo iva fa mai a ua motu sia mai ia te ia ona avea ai lea o ia ele te monu I le vao. Aleluia. Amen. Vai lai. Amen. E malosi anganga ge. Upulea le luka e valu fai polusu mla iwa peno fai tamotua. A ua motu sia mai a sai a te ia. Bok, oinga momoku. Le malosi ke mongi la sa fai kongor kanga kale. Ele mafai ngai kango momokus. Se mai au Amerika mininge ke soifua mai o lai ilo malosi ale ia. Aleluia. Awala no mafua no motu mene ole malo losi o nganga le ngofo kongor kanga le. Aleluia. Nganga le anga mo ke mongi e fa nga ina le tangata. Mele lu kai van foi polusu mleiva. A u motu sia mai ia te ia. Ona ve ile o ia le te moni le va. Amerika mongi le va kanga le. Ave kanga ka ola marka ka soifua ai ave le nganga le va. Le nganga le va. Amen. Yo tatou mata I tu uma mea nei o longa lue mai ai le li o le laulangi le nei. Wa le longa se vai panoa e whapena o na whaonga mai e satani ma nganga nei I le laulangi le nei. Inga ia ka mawhaia ia mawain ka ngaka ave langa whafangonga le whaavau le whaakalima. Aleluia. Ale upumoni ia ma le upumoni ai e au na whailo atu tai au le nei. Se le whaia se oni mo kako. Amen.
ele i faia le afia whaavavau mo kako. O le afia ia nga whaia mo sakangi manga ia angelu. Ai ala ona tātou wo i le afi. Ona wo e whaatanga ina mea i e whapena ona o ngā uru whale o tātou loto mo tātou tangata. Aleluia. Amen. O le si vaenga whai mai. Lātou te whaleanga. Whaleanga. O le makua whaleanga mea o mea ngeo ke mo. Aleluia. Amen. Aleluia. Me lātou te whaleanga ina. Whaleanga. E le ise mea e le lei e whai e mea ngeo. Amen. Ngā le saua e kiri oe ma wha umakia ma whasioki kako. Whaleanga o tātou tangata. Wha umatia i tātou. Ina ia awane o tātou maua le sawhanga i le ola lea fola mai e Yesu mo tātou. Amen. Le maro ko lima whai fasu ma lima whai mai. Sai ai pea o ia i tunga mau ma mga ala i le pō ma le ao. Sa alanga ma se le ia o ia i ate ia i maa. Le whafonga. Ma reko e lima whai fasu ma le lima. Sai ai pea o ia i tunga mau ma mga ala i le pō ma le ao. Sa alanga ma se le ia o ia i ate ia i maa. Whaleanga re ke mongi ka. Ele ora kangaka mongi, ele ora kangaka la lea nga le whaleanga. Ao nganga lai ngofo i kongo kangaka lea le akti mai i mea ngi. Aleluia. Koe kangwa re ke mongi e koe whaleanga kangaka. Kangwa leanga nga leanga koe whaleanga le tino le takata. Ao la ke me whamalolo ai o ese umanganga ngi. Ia unga koe fo i mai le tangata ia lona tino. Ia awa whapenga o whaleanga inga le ki. Unga o anganga ia sanga ngufo i tuto. Aleluia. O le si vaenga whai mai. La tau te whaatinga ina. Whakinga inga fo e ke mongi oi. Pea whai a tātou te le mataala mo tātou mata i tuina mea nei. O le tal noa te atu o ianganga nei o lo ngā lue pe le teimile nei. Ia e mata i tuina. E le whapeke e alu le rokunga fo i ei leo le anganga le ia te oi. Amen. A wape le whapeke siango ngā malo noa i leo le anganga le anga le ia oi. Le o lo osu e kola wangoa kamale i ki oi. O le ale maua lungo le lepo wa i ei lau wha unga mal mewa i ei tonu o le kalesia. E le malo loa nganga ia. E take a ia ki oi. Amen. O le maua lunga o lau alu. O le laku fo inga kama ia ki oi. Amen. O le maua lunga o le kako wo i le kua. I le kumama inga ia nganga ki kako. Aisia. Manga nga o e whaakingo o le mea lai lako ke manga nga o. Whaakingo le lako misionga lai lako ke manga nga o e whaatimo. Aleluia. Amen. O mele le Timoteo, lua Timoteo mta au mo mofa i poe fitu. A wawa le fua i mai e le tua ia te tātou le anganga i matau ai. Ai o le anganga i malosi ai. Wha malosi ai. Malofa ai. O mawhau fautonu ai. Aleluia. E au mai la ki a polo me whakinga i ngai kako. Ai au mai e le a kore mawhau fau le leia ki oi maa. Amene. E ke mawhau fau kongu ai me kakau whai. A saula ki a polo i vaenga ia ma mea ia lo whapena o nga lue mai teimile nei. A wa mai e le a kore mawhau fau le leia te o. A mai e le a tuare mawhau fau le leia te a. Kako ke mawhau fau le leia i mea kaunga. Whamalo loa ila wali ia. Wa le whai mai Timoteo. Lua Timoteo mta po mofa i poe fitu. A wawa le fo ina mai e le tua ia te tātou le anganga i matau ai. Ai o le anganga i whamalosi ai. Ma lofa ai. Ma whau fautonu ai. Ma ai ai o maua. Le ngakanga au mai e le tua. O ai mai e le tua ia ki kako le anganga i makau ai. Oe makau. Makau kako i le tua. Wala merki a pole e whai mei a kako. Ai kako matatau i le tua. Amene. Aleluia. Ia, ona fo ina mai le tu ia ka kule nganga ia. Pa marosi. Pa malosi ai. Ma lofa ai. No mafau fautonu ai. Aleluia. Amene. Longo ingala. O ala me kau ai merki a polo ma me o mai i le soifuanga me le o langa le tato te iai. A wa a mai e le tua le mafau fau le leia te oi. Wa mai e le tua le manatu le leia te oi. Kako ke wha malosi ai. Ma kako walo lofa ai. Ma tātou mawhau whau tonu ai. Aleluia. O le si vaengalo no fitu foi mai. La tō tea, whaso e sā.
o le mako faso sa o kamangi faso sa ya o fala belave amene kau fai kule mele kolosi mai kau vivi ia ku ai mo ele faso sa le ya ki o haleluya amene le feso e ono fa e posuma le fa mai la tau te tuuma fofongo i le tangata ma le mawai se tofi le muse i vanga na ua faia ma faatino ina le anganga le faso e sa mai la tau te tuuma fofongo i tangata ma le mawai se tofi le mu se i vanga na ua faia ma faatino ina le anganga le faso e sa le kai malolo aleluya e mai le anganga le ya ki o le anganga fia kawi masui Hapeo se fala lave wa leva nga kupu ko kongo lo ai wa leva nga bilisi lo fa manga longa e ko sa wa kamale ko fa manga ko mai aki e ko la u mama yele nga le yaki o me nga kupu ile lu manga o ile ko nga inga ia kupu ai le kinga o lo inga ia kupu ai fia kawi masui yaki o e ke alo e kawi ka nga kale nga fa se mea lele le ilo ai nga po o e fo le nganga le faso esa e ke fiu ala ka fa kuseme e oso mai ale nganga le yaki o amene e fala me lave mai ale nganga le yaki o ke mi uma maso le soifu me ola ele malolo ele mapu e manga o inga ia faso esa inga o inga e fa kupu o lo wika fa kupu o ki nga o lo loko fa kupu o lo fia kawi masui e seisi o uso ya po se kangaka fo inga faia se mea yaki oi nganga le faso esa aleluya amen se lo vanga ngala wo manga e fakingo inga le wa e kango e fakingo le mele faso esa mai mele yaki oi wa malo lo le nganga le aleluya ale fo e kango ko fo ile nganga le se ngawa vaku e su le pule male mana ya ke fa kongo ile nganga le e ke faile nganga le awangi ko e fakanga inga le nganga le ya tso awangi ko e afia o mafu o la ngona mo mangaku ile nganga le faso esa aleluya ele mapu ele muka amen e fa mangalo fa afia le tangata o bilis fa afia lo fa mangalonga a sau ale manganga le manga o nga ia oi se e alua se fa kingon mele amen ai le nganga ngai le se nganga mai le tu le nganga mai ki apo lo nganga la yo lo ngalu lu le taimile lo fa pena ono matua ma losia o mai le kaimile kongo le aingo le tua male o langa kelsiano ia e lo mo tato mautino ia e u mawina le pule na wa vatu yesu pe ala kala ia ki o na vatu foi le vai aso talua e alanga sau so ole ki a polo ya tato so ka ko le lo fa ngar pulu amene wale manga release yesu le pule ya oe wale manga ku inga mai yesu le pule ya kako asio nga lave o kako ole le fa nga amene tato le o ka fi fa nga le pule le mai ya makeu ke o kako ka ole ar ke me fa nga na si fu me nga esa ole la langi fa pe mai ke e wale ise pule ya oe amen sa wele le nganga faso sa le fa pe mai le ise pule ya ki oi le vanga le ise pule ya oi o ga se ko ele o ka ko ma fo ma ka ko fasa o le manga ku faso sa le mai ki a pule ya ka ko matato fa pe ko sa le ise pule ya ki le ai ngai ya ki oi le pule tu ilunga fa malo si ilunga fa ngale pule male mana fo ina yesu ya tato waka nga ka mama ya mai ngela lo kali pe mai lo ko lua pe mai ka ko le kalesia amen aleluya amen le pule nga wa ko yaki o fa te tainga fa pe ola sungar fa fi au aleluya ya asi e ngela se mai yaki o ke fa malo lo ele lo fa nga le pule lo winga e o ki ale mai o lai ke le wili singa pule nga ya amen ngasi e ko le mai ke fa malolo nga ala foi se me fa malolo foi ba aleluya amen ono le tato le lo fa nga le pule le o mai yesu ya ka ko
Amen. E whaati no ene ngā luenga le whasalo tonga, healing and deliverance. Amen. Whasalo tonga ma le whamalolonga. Ina ia lawe ina mai tangata lo whapenau na sai tia ngā luenga le ti Apollo. Ngā luenga satani o lo ngā lua le taimi nei maanganga. O lo whapenganga makua makamakaika mai whapea nganga ia ki oe. Amen. O ora ke Luciano ma o le tangata o whanau fōwina. E te tauna tātou mata i tuina ngā luenga te moni o lo ngā lua le taimi nei. Ina ia take anga i kako ngā luenga. Amen. Ki le vai kula foi me seki ngor ke mungi ke wakula la Amerike mo. Ye, e su e ke mungi ka ngaka acti mai ye. Amen. Bega a osol mai ke mungi e osol mai whakaula ai ku e. Ko ke avelo lo wakali pe a oso se mai ai ku se whakaula ai. Aleluia. Ono mena ino si ele tu o ta o te tono le fionga pa ia le tu. E le fia ia le tu. O lo lala mai le tua o ia lo iai le pule ma le mana o fo ina ia te tātou o ia e malama ma ia te oi ma o le anga o lona fina ngalo ai mai se o ia na ia fausia ina i tātou o le pale alii o fofuanga o lona whaatusa i tātou. Amen. Aleluia. Na whaia i tātou i lona whaatusa. Aleluia. A mai lala wakali pe mai lo wa fingeisi. E ase mai wa vai akua. Whapenga o ngā kaukala mai se ko inga poselo makua kongu roa kari. Amen. Ame whai whamaro longa. Amen. Awe ia oe foi le pule ma le mana ngā wa e kari kongu mai talia i e sui lolu. Oe ke oe whai whamaro longa. O te whewhi. Ngole sia wala ngā ki Apollo lai sa mai a kako whai mai elea ngā wha oe whai whamaro longa. Le a whapua e talia i sui lo loto, ma e whātua ina, e suwafo i su peo ma ta auku no tala noa te whai ate oi. E muni atu fwoi nei whailonga i ea, whaatua. Whapela i ilo whaakua i le atua, ma i ilo tali tonunga i le atua. O noa i ate oe le pule le na, e te whaamalolo i nai mai, ma tutuli e se heite mo. E le whapea vai a kuro kau kalamali lo ma kua marko inga i lo kali, ia ngā lola koe awen whakaulai. E ba koe fu kaulai wa kiri aka ia le kaulai kulai ngofo mai wa foi le la koe va ko ia. Amen. Aleluia. Ia ka ba ko lo yo ia woki mai lo yo. Ai le fina no ale tu. Tato si mai o a mai umalo fa pena na tato il vai temi mal vai tau ne. Mai o fa Sofia ile nga le anga ma temonio lo ta frisa uno le soi fu mo lo tato wola. Ia mai seo wa nganga ia no whai atu ia o te mine o lo ngā lulu le te mine nei. Ia pei mai lei oe, whaaseseina oe, whaapolonga oe, a vea ma whaatausia oe, amene, whaaleanga ina oe, whaatinga ina oe, ma whaasoe sā ia tau. Wa nganga ngā e kauanga kako mata i tuina le te mine nei, ia e ngā lue foi, wa ia whapena o na e waa ai anga iai, ile ngai oi mai o mene, e te ole poto, ia te oe fo ile nganga pa i o le tua. Ina e whapena ana whaatasima oi mea umolo o tātou iai. Amene. Ma le rona walu foi mai, lātou te ngā lulua i vaenga. E ia o nganga langi e ngā lulua i mo groups. Aleluia. Amene. Ile e maare koe lima lai whai mai ai. Na whesili ai Yesu. Whai mai, po ai lo ingoa. Ua tali mai oia. O le ke ono lo ingoa. A wai to tele i mātou mai vai. E ngā lulu e kurupu kamange, whai kurupu. Leo whasili Yesu ka kalea, ia kali me whai mai ia, o le ke ono e kua kele mako. Ia, e whai kurupu. Winga ese le sivaenga, mai malolo le sivaenga, ia ready le sivaenga e koe o. Amen, e le malolo. Aisea, una lai ai ale lato misiona o lo whaatino le taimile nei. Kill and destroy. Amen. E fasioki ma fa o makia ka nga kirisa. Nga ro sa kangi, ile malolo, aisea. Lang foi ele malo ai Yesu le fa soso. Ele malo ai. La ngingiva mai ai ala inga la tawinga nga mai Yesu. Le sa ngingiva ia le la langi, le sa wika sa fali. Amen. Le ala bo sa ngela mako i fa sanga kawa ko ile tua. Ia ma fa sanga tau tanga te Cristiano. Matangata we watalia Yesu ma vea maali ma faola. Langa luenga la le fai kaimi. Amen.
Aleluia. Le whaasise. Amene. Ia. Le whapenga o ngā una whaaleanga ina tangata. Whaatinga ina tangata. Whaasoe sai ka ngaka. Ia ngā luenga ngā lo ngā lulua le taimile nei. O vaenga nai pe ono talatu tai auna nei. E whaapewhea ono ngā lulua mengi o ngā ngaleanga po mengi o ke mungi a kako. Aleluia. E mai leia e tātou. E mai leia e tātou ine e tō sina tātou i tu ina nau. Whako singa i kako i kunga ngau. A whako singa la kako i kunga ngau. E le sia nganga mai le kua le nganga mai ki a pono. Amene. Ai wako kunga ngau e ke oki ai. Ua ke alu iai. Amen. One whano elo soifua mamau mau elo wola. Aleluia. E uno e se anganga le leia lo ngā lue mai e mai leia i kako. Ina ia whātō sina ina tātou i mea ia wanga i mea kaimini ngai le kele raku i ngau le sau. Amen. Ai soifua mai ale mo kua kele raku i ngau. Ai e ate oile poto ma le marama lama mai le tu. E whape na ona e loa ai wha o ngā le mana ma le pule wa wato Yesu i ate. Oe ma. Aleluia. Amene. E whape na ona kako ngā lulue anga iai. Ia ma tātou whape na ona whaiele ngā lue ngā whaola. Wa fio Yesu le langi mai Yesu o le awan. Fo ina mai le nganga pa ia e so sani ate oto. Wai mai o te iai fo i whaatasi ma oto i mea umo te. To te iai. Ia la wa fio Yesu a mai persona no kolu o le tua. O le nganga pa ia. Leo so sani a kako. Le nganga pa ia o lesi persona no tonu na o le tua. Ma kua ke le langa fa so sani mo oi ma. Aleluia. Amene. Pe o isi vai ngana pe ono tala no to e o tai ale ni. Ia e mata ala. Ia e mata poto, mata pupula. Aleluia. Ia pe na ona naulo loto i le atua. Awange i ua pe on whaka ki o awange i e whasamasama no al taimi nei. Ia tātou mata ala i tu uma. Ma mea uma lo ngā lue mai eile li o le lau langere nei. Ma whao ngā ina mai eilo na ma lo leo le pongsa. Ina ia whātou ila loina i tātou o e o talia Yesu e whai maali ma whaola i o tātou ola. A oi fore kerisano le whaala mulongo mai le tai aule ni. Ia oa nei tō singa no fielo moko i kuinga ngā. Aleluia. Le whape te whaola ina mai talia Yesu a su ako oe laike show mai oe lesi pāla i lesi piko lai. Aleluia. Amen. Au mea na e sa wele nganga nao le mai lei e whaasise ina i tātou. Ina ia tō sina i tātou i oi mea. E whawhikai lea kua pēa whape ke alu o ai koe fo i mai o ngai e maualo soifu. Amen. Ai se kalafa ngoa i le tō sino o le tuina nau. Ia, a ke lako ai lo ka minga mai whaaso i fua kua ia. Inga i leo se ngā luenga le leia ki a polo le sau whai. Te a polo ala ngai e misiona le sau ne whaina lea. Fasi, whaamutia, na sioka laka. Aleluia. Amene. Amen. Pe o nisi nā vaenga pe ono tala noa tala tai au nei ati oi. Amen. O mei olo o ngā lulue ati i tātou. O isi foi vaenga i alo whape nao ngā lue mai anganga nge i a tātou. Ina ia. Pato ila loina pe i tātou. A ia i ati i tātou. Le matahala whale nganga. Pe ati i tātou. Ia iei le nganga pa ia whatasi ma oima. Ina e soso ni mai le nganga pa ia i ati i tātou i mea uma tātou te ia. Wa ole singa luenga pito sili lea ole singa luenga pito sili nei ona tā ua ia Yesu o i le lalolaki. Ole whaasa olo to ina o tangata wa sai tia i le angsala. Au mai tangata mai tutonu, a mai tangata sai le lalolangi mai tutonu ole wha ole tanga. Amene. Le ngata o e na mamai, o e na tauwaso, o e na pipili, o e na whapolongo ina e angangaleanga nei pe ona utala no atu i atu ole tai haole nei. O lesi misiona te lea na Yesu na whaia le lalolangi nei. Le wafio Yesu le langi. Au fo ina mai e Yesu le ngā luenga le i ati tātou oe o le kālesia. Oe whaasino i ei, oe o le tangata o whaola ina. O oe maa o le kālesia Yesu. O le na maliu wai ke miso. Amene. Oe o le kālesia. O wa o le kālesia. Leo fo ina wafio Yesu le langi etu ina mai le ngā luenga. Tātou te whaawa wina le ngā luenga moe o loa. Moe o lo fia sa loto. Aleluia. Moe o lo sai tia. Moe o lo pupua ngā tia. Ina ia te tala ina no tanga le polonga. Ina ia te tala ina ngā luenga te moni ma ngā luenga a ngā ngaleanga o lo ngā lulua i tangata.
ia fa'asa'oloto ma aumaia latou te tonu o le fa'aolataga a le atua. Amene, aleluia. La tailo loto i le atua ono nisi auauna lo fa'atinoina nei galuega. Amene, galuega fa'asa'oloto, le galuega fa'afa'aola ina ia na pena ona o atu fa'asa'oloto mai tagata te tonu o latou a'aina. Aleluia, amene, amen. Galuega fa'asa'oloto e pena ona fa'asa'oloto mai tagata o lo'o saisaitia, e tagata o lo'o fa'apologaina e agaga nei. Ina ia tuli ia se le suafo Iesu. Ma ia fa'aolaina e latou mata'itaʻina maia i te tonu o le fa'aolataga a le atua. Amen. Aleluia. E o sesi vaega na o le tatou mataupu le taeao lenei. Le ua talatalanoa atu ia te oe lenei taeao. E manatu ia o le faiʻugaga o le tatou mataupu lea Healing and Deliverance taeao lenei. Ia o le vaiaso agafua nei. E toe soso'o atu e fo'i lesi vaega o le tatou polokalame lenei. E manatu le taeao lenei o le faiʻuga na o le tatou mataupu pe o le talanoa ina atu. Ia e whapewhea o na ngā lulue te monu i tangata. Ia pe leo whamatata atu ia ngā lue ngā te moni. Ia e mese o vaenga e valu ia ona o whalawina atu ia te oe le tae aole nei. Nātou te mai leia oe, nātou te whaseseina oe, nātou te whapolonga ina i tātou, nātou te avea ma whatausia i tātou, nātou te whaleanga ina fo i tātou, whaatinga ina i tātou, ia ma whaso i sā. Ia ma e ngā lulue fo i lātou i kurupu. Ia o tātou i loa. Ia o ānei mea umolo ngā lulue mai ei nei ia nganga ia e mana malama. Ma ia e mauti noa mea lo ngā lulue mai ia nganga nei a tātou. Awa ia te oile pule male mana. I ma whai ei o ne whape atu le suafo Iesu. Ina ia o ese, ma ia awa nei toi o mai tutonu a tātou ainga. Ia, Samoa, ia o le ungana le tātou porkalamena le nei tae au manatu. Ia o wha mali eina fo ilo fina ngalo e maise. Ia ua whama ite fo i le atua se mea le leilo lotu. Ia me se fo i so ni ato le nganga pa i o le atua i ate oi. Ina ia e loa ma ia e mautino. Ia awa ke whasa masama ngore kai miringi. Amen. Awa e te whaataratala noa. A ia e whapena ona e alu matu ulo loto i le atua. O la le ake e wherua e ae alai makua ava ai le leia o e kama ia. Amen. O le taimi a te sepu wai. Ia ma le taimi tātu te wha le tonu wai. Jack lo ka ko e kamai. Amen. Ai tato i lomo tato mautino. Le afo le malosi sawa. Ai pipi o tato loto i le tua. Pa mai a saule fili i lona malosi. Ona si tiele o tato i lesi fa ufu. Amen. Ka fatu tua mo tato tali tonu i le tua. O ia lavana te faia fa ilunga te tele. E au wala mai lo tangata fa tau waa malo tangata. Ia fai tato talia ma fa maon. Les Yesu lo soifua lo tātou wala. Ia tamā, mātou wala watu ia te oe nei tae au. Aso foi la upu mro watu nuu nei tae au lo mātou tamai. Ala au ia te oe tamā, i wha tai foi lo wha iloa mai. Ia te mātou le māta ala wha le nganga mai ia te oe. Talo ia mai le poto, le upu le maramalama, le upu le whaalinga lo mātou tamai. Ina ia whapena no mātou ngā lulue ai i le ie. Patu te wala au atu ia to te au nei whape atu le tua ai fo ini mai o lo whape nā o na te whirisau no ai le li o le laulangi le nei mātou tutu le pule ma le mana wa e fo ine a te mātou te wha tonu ina ai nganga le anga ma nganga te moni ine o ese ma lau whanau name, in the name of Jesus taimi lava le nei lo mātou te mā talo ai atu te mā ia wha tonu ina le suafo Iesu i o ese mai lātou lo mātou te mā Tailo fa malolonga, tailo fa sao tonga lo mātou tu. Nā te ia te oe leli, ia ngā lua le mana loa nganga pa ia. Tā fula wina i mātou i mea uma mātou te iai. Au le vi inga e au na whaafu i atu i atu oe. Anga le leilo wa tunu u le tua. Ruia si o mātou wa tunu o Samoa leli ia. Ruia lan whainga māloma si o mātou wa tunu u leli ia. Ia iai pea oe lo mātou ta mai. Manuia iau pa anga uma lo mātou ta mai lunga le TV. Nuia e whaafonga me whaalongolongo le nei tae au. Ai aina o lato loto mo lo fina ngalo le tua. Pa manuia i mato uma le nei tae au le li ia. Manuia le pula le TV le li ia. Ala leo lo mato tamai lo. Ape naona mo moli atu ai lo fina ngalo. Ia iai au whaamoni ianga lo mato tamai. Ia vi i oe na tia le whatau wa ala tangata. Au le vi inga au na fo i atu oe lo mato tua. Ono lo suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, Samoa. O le whaiunga nara tātou porokalame le nei tae au, ai toi tulu tu.
ai toe tuli te tau mai le si tātou ta upu mo le vai aso anga fu nei ia o le taimi ia fa to fa so fu ina ma lui le nei vai aso a so fu